Todo con pantanos. La vez que vino estaba armado todo. ¿No? No, parados están los árboles. ¿No? Mira. ¿Hay agua o tiene esto? Muy bien. Si viaja encima es una larga, por ahí viene una larga. No sé. El piso también en la puerta. La gente, por donde no haya gente, vamos a hacer. No todo el Vení. Vamos por acá. Como pegamos en el camino. Es como el Señor de los Anillos. Mira. En el piso. Bueno, hay sapos, ¿no? Muertos. No es tan profundo. Olor a podrido, ¿eh? Ya fue. No me bañé. No, boludo, no. Casi me caigo. Después cuando lleguemos al final demos la vuelta y vamos por el otro lado. ¿Y en qué termina esto? Creo que es como la entrada. O puedes entrar por los dos. No, acá es más onda, mirá. Acá también es más onda. Cada vez más hondo. También nos lleva. Chucha, mirá, enfócame. Uy, no termina más en camino. Yo. Mira ya, un poquito. No es tan profundo. Vamos, que capaz que nos encontremos con hambre. Más hondo. Un poquito de tanto.
No, mira ese tronco ahora. Mira que no. Pero son de cualquiera. Está oscuro. Como que da un poco de miedo a veces. Mira, blanco. Se fue que por allá y por allá. ¿Cuántos metros lleva? ¿Eh? ¿Cuántos metros lleva? 7. Está blanco. Vamos a terminar. ¿Termina? No sé. Arrecho, todavía muñeca al final te vas a agarrar. Ah, que tenés que escalar. No, mira ese. Que no te perdés acá. Mira ese blanco. Sí. Ah, estos son los que están.